Manipurgi miyam maroina tampakta laibiriba isinlauksin aduga Lilonggi praja pumnamakta ina khunolga apel tokjari madudi hujik thoiba thoudok yamna nuaitaba mara lejidaba misam singda khut tharamba masisi ekhoi taraine logde athuba matamda khudakta ekhoi hujik police mayamna koi tan tanaraga mkhoi mara lebasing pharaga athuba matamda ain gi oiba charak pinanba tawgani aduna yaringai praja punamakna laibak ki hujik thoiba wathok lanthoksi yemgiraga makha tana choba irang thoktanaba mara lebasing du phabada sarkar bu mateng pangbiu aibu mateng pangbiu haidana maroina Lilonggi praja ipa ipal imai bil singda ai khun nonjaraga ai apil tokjari loinana hairiba mara leba miyoi singadu athuba matamda nakhoi sangjaro natragde nakhoi gi mathakta sarkar na matik chawa chap chawa accelerator pa matamda nakhoi na madu waru roidebani akhoi government gi oina nakhoi bu mingonda nattaba lamchat chatpa ahenba saja chatpagi mingonda khud thabagi damta chap chawa sera sarkar soidana pigina habsina khoi da harisina aduna Lilonggi praja amadi mani tampakta lebiriba china praja punamagna khara puning phathabiraga sarkar bu thajaba thambiraga aikhoina ain gi oiba thabak tawbada mateng pangbiu haidana mayamda khut ronjarga